Baba kaBoy, umntwana uwelwe yifriji lana. Hayibo. Amabhiya wama-right lapho. Into ucabanga yamabhiya wena umntwana uwelwe yifriji lana. Phefumula boy. Zikekile apha. Khuluma notatakho ukuthi ufune uwelwe yifriji. Mtshele, tata. Khuluma nawe silima, khuluma. Angimuzwa lo mntana mani. Wawunika yini? Wamnika umntana ifoni. Umbizo. Ngeke. Angizwa lutho. Uwelwe yifriji le. Ngiyeza manje. As long as amakhaselo ama-right lapha efrijini, I'm on my way. Guys, please subscribe to the YouTube channel for this kid. Uthi azothola utata right ngoba lo tata akhe ufuna ibhiye ukuthi right.